Hey, hérna. En hvað þú veist? Þetta aðeins hæra og nær. Nei! Æ, ég með að fíða. Nei. Hvað? Hvað ætlaðir að gera? Ég vildi ekki overshoota þetta. Ég ætlaði Þetta er svo heimst. Þú ert heimskur. Ok, þessi? Já. Hvað er það? Breytti hún nesnýr eða? Nei. En þú voru að hitta hann svona ofalega, svona, svo kemur hann. Hvað er það að gera? Já? Ármann! Komið. Ekkert funny business. Ég þarf að gera eitthvað svakaleg. Já. Má ég ekki fara að það? Nei, jú. Nei, þú